Lah, waduh, tahu gimana sih lu masih kamu tahu? Bangun, bangun, yuk. Ya, jedor dia benjol kepalanya tuh di under betawal. Aduh, tongondel, tongondel. Aduh. Aduh, kalau lagi cari ya susah banget ya. Ah, kita mau jahit pakaian ini, pakaian kita udah bawa. Ah, adem banget sih lah. Cuacanya begini banget lah. Ah, lah, kalau jalan besar mah kita kepanasan. Mendingan kita pasang jalan nih lewat kebun aja dah. Kalau yang begini mah nih, enak nih rumah-rumahnya kalau jalan kebun ini ya. Agak sari-sarinya nih kita ngelewatin jalanan ini nih kemana ya? Nah, tembusnya nih ya. Lah, ini ada jalanan loh. Lah, waduh, ada buah apa loh? Wah, serikaya loh. Tapi lah, waduh, ada sarang tawonnya. Waduh, kita takut sama metiknya loh. Waduh, bener-bener sarang tawon. Aduh, lah, gede, bener gede banget itu. Sarang tawon, doang, waduh. Wah, kabur. Aduh, kita tahu. Waduh, tapi kita pengen metik itu buahnya. Aduh, lah kemana nih ya? Lah kebeneran tuh. Lah, dong. Bang Ondel, aduh, tolongin kita dah. Kita pengen banget makan buah, no, buah di sono, no. Cuman ada sarang tawonnya. Lah, nyak. Segitu aja takut. Lah, bukan takut, nya pengen metik buahnya. Ada tuan balunya. Ya, caranya kita ambilin. Cobalah kita lihat, no. Di mana sih, nya? No, no, di sono, no. No, di sono, no, no, no. Tuh, tuh ada tuan balunya tuh. Tuh, lihat kan? Tuh masih ada, waduh, masih ada tawon. Tuan balunya tuh. Alah, udah usah minggir, minggir. Kita ungklit. Ungklit. Kita cungkil. Lihat tuh, tuh, tuh. Tuh. Wah, wah. Ya, kabur. Kita. Ya, tong, tinggi banget sih lagi tuh. Kejedot dapat ton balu dah tuh. Aduh, ayo kita lari lah. Aduh, ya, lah kemana nih? Oh, di sono. Aduh, buahnya bagaimana lulusannya, tong? Udahnya kita jangan pikirin buahnya dah. Malah kita diantuk tuh tadi sama tuan balu. Aduh, ya. Aduh, gimana nih? Aduh, seliang aja kita nya. Aduh, lah, ngapa lu gede banget masih diantuk tuan balu? Lah, lah, bagaimana ceritanya sih? Lah, lu kan gede banget, Del. Aduh.